Assalamu alaikum warahmatullah, añí Mufid Sarkani. Aijja de 25 tarík Októbor 2025. Mog báiye de asé zobordos gorí alam gorí diyé Mongdu de Busidong mazé Rohingya koumore Mog báiye gúlibolla buli aré. Te hás gorí de asé Mog báiye mazé no bóle de óile beca beci zulum ókkol Rohingya musolmanoré goríbo hoiyé de hén gorí aré elan gorí diyé uggwá thaim. Te hás gorí de asé 18 bosóror uore 35 bosóror nise zedún Rohingyar nojuwan maiyafuain ókkol asé, fordat táke de maiyafuain ókkol asé, híinoré de asé Mog báiye mazé gúlibolla buli aré Mog báiye torfóttu elan gorí diyé. Ar de asé 18 bosóror uore 45 bosóror nise zedún morotfuain ókkol asé, híinoré de asé Mog báiye mazé gúlibolla buli aré hoói diyé. Te hás gorí de asé Arkanor mazé zedún manúic ókkol asé, híin de asé beca beci ferecanir mazé asé. Mog báiye ókkole zútha missá elzam ókkol lagar zedún ARSAr mujahéd báiyain asé híinoré. Ki elzam hén hoilé, zedún Gurusara táki sóuwa Mogor manúic, só zon de asé Mog ókkol Gurusara táki, híntu de asé só zonor mazé de asé sair zonoré gereftar goijjé, ar dui zon de asé dai goi. Híntu de asé dui zonoré de asé Mog báiye ókkole tuwai faiyé, ar dui zonoré de asé Mog báiye ókkole tuwai no fai hén iyáre missá zútha elzam ókkol lagar ARSAr mujahéd báiyaindóre Mog báiye ókkole. Ar de asé PDF e hámela gorónor zoriya beca beci militari ókkolor moot, beca beci zobordos hámela goijjé PDF e militarir uore, militarir gáñthir mazé, therabor mazé. Hás gorí de asé Mog báiye torfóttu Mongdu Busidong Rasidong mazé beca beci zobordos gorí elan gorí diyaré, ar farar mazé de asé mitin ókkol, boitók ókkol gorí aré de asé fottí uggwá farar dhoóñr manúic zedún asé ukáta tukáta, híinoré de asé hoódde, tuáñrattú Mog báiye mazé hámaka góla foribó, ar de asé zedúnottú Mog báiye mazé no góle híinoré de asé zobordos gorí aré mara zaibo. Zedún Mog báiye mazé no góle de manúic asé, híinoré de asé zobordos gorí aré zulum gorá zaibo. Ar de asé zedún maiyafuain ókkol, zedúnottún de asé morotfuain nái, híinottún de asé thiañ diya foribó Mog báiye hén iyáre de asé farar maincóre de asé elan gorí diyé de dahá za. Hás gorí de asé Arkanor mazé de asé musolman maa boinaindóre abar zulum gorá cúru goijjé Mog báiye ókkole, beca beci dhomki diya ókkol cúru goijjé. Ze kessú kessú manúic de asé ze zikká fare híkka de asé zargói, zaibo hoçé bazi ókkol Bangladecót hono fare no fare. Te hás gorí de asé Arkanor mozlum manúic ókkol de asé beca beci ferecani ocántir mazé asé Mog báiye dara. Dhal bebohar goré hon gorí añáráre muntu bebohar goré zedún de asé Mog ókkol asé híine de asé añáráre hono halotor mazé cánti no óiye de, cánti no dibo hén iyáre de asé kessú kessú manúic de asé dár goi de lukai zargói de héndilla ehón zar. Toi beca beci tarár uore zulum goríbo buli hoiyóre Mog báiye ókkole elan goijjé de dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor mazé zedún maa baf bái boinain ókkol asé musolman, híine de asé Arkanor mazé añárar mujahéd báiyain de asé goille, te hás gorí de asé híinoré onorá ki goró, híinoré de asé mehénnot mujahéd ókkol goró, zedún Arkanor mazé añárar mujahéd báiyain ókkol goille, híinoré de asé onorá nosórot goró, hítararé de asé modot goró, rasta ókkol dahái do, dahái no faille hono halotor mazé, rasta dahái no faille hono halotor mazé tabbe no goijjó, munafeki no goijjó, Allar waste. Añárar mujahéd báiyain de asé, alhamdulillah, Arkanor mazé beca beci ókkol gorér, beca beci maramari ókkol gorér, zedún Mog báiye ókkol asé, zedún musolmanor ducmon ókkol asé, híin loi aré beca beci mujahéd báiyain de asé lorai ókkol gorér, Allaye de asé mujahéd báiyain de asé fottí ekkán zagar mazé de asé kamiyab gorér de dahá zar. Ar de asé Mog báiye torfóttun hoiyé de héndilla hén óile, fottí góttu zodi ekzon ekzon zodi Mog báiye mazé zodi no de dóile, Mog báiye mazé zodi thinni dibolla no de dóile, añára héndilla gorí zulum goríyum de, yían de asé dehá zaibo sámottún hén hoiyóre Mog báiye ókkole Arkanor mozlum musolman ókkolore beca beci hén hoiyóre dhomki ókkol de de dahá zar. Hás gorí de asé ehón de asé Arkanor mazé zedún maa boinain asé, hom manúic bocobac gorér de asé, híin de asé Mog báiye torfóttun beca beci ferecanir mazé asé. Alhamdulillah, añárar mujahéd parti zetuwa parti asé, hétuwa de asé Arkanor mazé goille, ARSAr freedom fighter de asé zobordos gorí aré yar age maijjé Mog báiye ókkolore ehóno mara mazé asé. Ar de asé Islami Mahaz, ARSA, ARA, híin de asé gorí aré becor hom Arkanor mazé maramari gorér de dahá zar. Híinoré farar de óile onorá Arkanor mazé zedún mujahéd guruf ókkol goille híinoré de asé onorá ki goró, nosórot goró, hítararé de asé modot goró. Incállah, Allaye añárar sóore de duare cánti kaim goríbo. Incállah, Arkanor mazé de asé musolmanor maa boinain de asé ar Mogor átor zulumor mazé táa no foribó, incállah. Toi hás gorí de asé Indiyar mazé de asé sorkare elan gorí diyé de héndilla hén óile 13,000or uore foijjonto Rohingya ókkolore de asé ze zagaganor mazé accíl hé zaga híyanoré de asé sári diyére zaibolla Rohingya ókkolore de asé Indiyar sorkaror torfóttu elan gorí diyé. Ar de asé Indiyar sorkaror torfóttu de asé faní bondo gorí diyé, karon de asé bondo gorí diyé. Rohingyar masum fuain ókkol de asé, beca beci bura murubbi manúic ókkol de asé, beca beci toklifor mazé, hostor mazé de asé zindigi ókkol haçá de dahá zar. Hás gorí de asé zedún Rohingyar bura bura masum ókkol asé, híin de asé lekáfora gorí no farile de asé, Rohingyar fuainde de asé elóm cíki no faredde óile de asé, Rohingyar fuainde asé beca beci hóraf ói zagói, hén hoiyóre de asé murubbi ókkole hoódde dahá zar. Asé Arkanor mozlum maa boinain ókkol hijrot gorí aré Mog mazé zulumor zoriya de asé dóilla dóilla decor mazé hijrot goijjé, yá de asé dóilla dóilla decor mazé de asé añárattún hosto gorí aré zibon zabon haça foré, hén hoiyóre Indiyar musolman ókkole hoódde dahá zar, zedún Indiyar mazé añára Rohingya koum hijrot goijjé híine hoódde dahá zar. Hás gorí de asé ASEANor boitók zibá Malaysiar mazé de asé, híbar mazé de asé ASEANor torfóttun de asé fañssán corot diyé zibá Min Aung Hlaing asé, Bormar de asé General Min Aung Hlaing zibá asé, híbare de asé Fañssán corot ín de asé no mane de híyanolla buliyaré de asé, no manibó hoiyé de híyanolla buliyaré de asé, Min Aung Hlaing ore de asé, boiçókor mazé, ASEAN or boiçókor mazé de asé, no tulibó, no aníbo hén hoiyaré hoiyé de dahá za. ASEAN or torfóttun zibá Bormar Min Aung Hlaing asé, híbaré de asé, Malaysiar boiçókor mazé uiththó no dibó hoiyé de híyan dahá zar, Bormar midiya ókkol asé de híine lekké de dahá zar. ASEAN or torfóttun de asé fañssán corot diyé de héçe bútore Bormar Min Aung Hlaing e de asé corot hín de asé no mane decór de asé dimokresir sáñte solon, tarfore de asé decór mazé zedún dhoóñr manúic ókkol asé, boro boro lidar ókkol asé, híinoré de asé bondi gorí raikké de, híinoré de asé eri dibolla buliyaré aros goijjé, híyan de asé Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim or torfóttun elan goijjé de dahá zar. Hás gorí aró dalal ókkolor átor mazé, dalal ókkolor hotá ókkol fúniyaré de asé kissú kissú manúic ókkoloré bidecót loi zai dibo, hén hoiyaré de asé dalal ókkole beca beci thiañ ókkol loiyaré, lobilla zagar mazé golaiyaré, tararé bani diyaré beca beci thiañ ókkol dalal ókkole uddar gorédde dahá zar murar mazé golaiyaré. Hás gorí Bangladecór mazé añárar koum zin refugee boniyaré asó, hín de asé dhoilla dhoilla decór lasí diyaré kissú kissú manúic góttu neeliyaré, dor forda wala maa boin, juwan juwan báiyain ókkol, juwan juwan maa boin ókkol neeliyaré de asé dhoilla dhoilla bidecór mazé aibólla cesta gorédde, héndilla kissú maincóre de asé dhoilla dhoilla zagar mazé golaiyaré de asé beca beci thiañ ókkol mager, beca beci thiañ ókkol uddar gorédde dahá zar. Hás gorí de asé añárar koum zin mozlum musolman asó, dhoilla dhoilla decór mazé aibólla soódde asó, honó hálotor mazé bidecór mazé no aibá. Incállah, Allah zodi toufik didde óile añárar Arkanor mazé añára zoldi zoldi zai fariyum incállah. Sóorodde dubore Allattú dua magiyum, fottek zone bidecór mazé aibólla cesta no goríba. Hás gorí de asé Arkanor mazé zin mujahid báiyain de asé mehénnot gorér, héndilla zodi mehénnot goródde óile hom thaimor mazé añárar Arkanor mazé, añárar wotonor mazé añára zai fariyum de híyan de asé dahá zar. Te hás gorí de asé Allar hañsé fottek zone dua goríba, añárar mujahid zin freedom fighter ókkol asé Arkanor mazé zon ókkol gorér, lorai ókkol gorédde híinolla buliyaré Allah tararé kamiyab goró fán. Hás gorí de asé fottek ekkán dinor mazé Allah kamiyab gorédde dahá zar. Ar de asé ziyán Mongdur de asé doine zobordos maramari óiye, Mongdur doine de asé zobordos beca beci Mog bagi ókkol loiyaré, añárar ARSA báiyain de asé maramari ókkol óiye. Híyanoré de asé Mog bagir torfóttun misá hén hoiyaré de asé zahir gorédde dahá zar, misá hén hoiyaré hoódde dahá zar. Hás gorí de asé añárar koumor bútore kissú maincé de asé híinoré sóiyi biccác za. Mog bagir torfóttun de asé misá hén hoódde óile híyanoré sóiyi biccác za de asé. Añára honó hálotor mazé híyan sóiyi buli hoi biccác no deba. Añárar zin mujahid báiyain asé híine de asé sóiyi sóiyi maredde ói Arkanor mazé zine maa boinaindóre zulum goijjé híinor bodola loibolla buliyaré Arkanor mazé fight ókkol gorér. Allah de asé, Allar torfóttun de asé hítararé zindar kamiyab ókkol gorér. Te mujahid ókkol asé híinoré de asé modot goríba, híinoré de asé support goríba incállah, añí aca gorí. Ziyán Mongdur doine Kinsong buli hoiyaré fara asé, híyanor mazé de asé sózon manúic de asé, sózon Mog de asé guru soraitó giyé hoódde héndilla fúna zar. Híinoré de asé ARSAr torfóttun lamiyaré, 8-10 zon lamiyaré de asé, ARSAr torfóttun háñs táñs finiyaré de asé, Mog bagi ókkol híinoré de asé dóri loi giyói. Mog bagi ókkol no, zin Mog ókkol asé híinoré de asé dóri loi giyói ARSAr torfóttun. Tarfore de asé hítara faijja faijja maincé de asé zani fariyaré fúni baade de asé beca beci zagar mazé tuaibólla niyeli de héçe de asé tin zonoré de asé faiyé, ar tin zonoré de asé aij foijjonto tuai no fare hén hoiyaré de asé hoódde dahá zar Mogor midiya ókkole. Te hás gorí de asé zin añárar freedom fighter báiyain asé híine de asé honó hálotor mazé zin awam pablik asé, zin guru sorainna Mog asé, zin de asé bebsa sodori gorédde Mog asé, híinoré de asé zulum no goré. Añárar koume fottek zone dilor mazé biccác goríba, añárar mujahid báiyain de asé pablikore honó hálotor mazé hocto no de, honó hálotor mazé zulum no goré. Mongdur doine ziyán Kinsong hoiyaré Mog fara asé, híyanor mazé elan gorí diyé de, maincóre hoói diyé de hondilla hén hoilé. Eçé de asé, yá de asé, hóraf manúic ókkol beca beci zulum goríbolla tuáñrare de asé, hóraf party ókkol de asé zulum goríbolla aibó, tuáñra de asé fottek zon ready tákiyo, ítarare maribólla buliyaré. Hén hoiyaré de asé Mogor torfóttun midiyar mazé lekké diyé dahá zar. Farar Kinsong farar manúic híine de asé aij foijjonto ar tin zon manúic unoré tuar hén hoódde fúna zar. Híin de asé zuta hotá, híin de asé misá hotá. Honó hálotor mazé awam pablikore añárar mujahid freedom fighter báiyain de asé honó hálotor mazé héndilla awam pablikore hámla no sala, incállah samnettún no salaibo, honó hálotor mazé Rohingya koume biccác no goríba, awam pablikore hámla salaiye hoódde híyan. Hás gorí de asé Arkanor mazé zobordos gorí aró de asé añárar mujahid báiyain de asé maramari cúru goijjé, ze zinti fare híntin. Ar zeto group asé, zeto party ókkol asé, bekkúnore de asé ettefak ettehad gorí de fán Allar hañsé fottek zone de asé dua goríba. Incállah beca beci maramari cúru óiye, Mog bagi ókkolottún ehón táibolla rasta nai bani giyé. Mog bagi ókkole zulum goríbo, Mog bagi ókkole Rohingya maa boinaindór izzot loiyaré kélaibo hoiyé de héndilla hóbor de asé, zin Rohingya ókkol farar mazé bocobac goré de asé, mozlum maa boinain, híinor torfóttun hoiyé de dahá zar Rohingya koumore.